Krista te kintu te bung rukna chen thumna bu chi the in azirtir tel dang le chu tharau lam khovel le ti salam khovela thil phalna hi ani heti hian lalpan ati tuilwa na zong zong kama chi the chin te u in eng athole the tlem chuan a atle manga the tam chuan a sing tamang tuilwa na kama the ti chuan pathian thil pek don reng na akoka pathian rongbol na ata nemo mishing mamo pushuk na emo kan thei ang anga pek na po akok tel thil peka pok na chuan tu ma min ti pa chedon lo the tam chuan a at tam don si a chi the tu in chi a the tam chuan chi a pun tir ti na ania chu tiang bukin rin om taka pathian thil pek te sem chin tu chuan adon bel reng chin mal som na andon pok taka an sem chin chuan andon bel tam ting mai don ani an pek zui reng thei nan pathian in mal som na avur atiam thu heti hian asoi pero u ti chuan pekin in omang chanem ngai taka te a beng muka soi muka liam zoi zoin in mal chunga an pe ang cheu ti in chuba ka po chi thele singna in phun tel dang ala nei ta cheu ti salam thila pathian mal somna kan don te kan han sem chuan adong tu te thin lunga kan hmangai na le laina na chu aluang lu ta chu chuan pathian alomna nei turin akai hara tharau lam thu tak chi dong turin an thin lungram chu buat sai alo ni a chi the tu tir chuak tu lalpa chuan chi tu chu chatuana nun na thlengin ara tir chin min tlan turin Krista bu fang chu leya ron in the in aron in hlan ta bu fang leya atlak lawa a thi lo chuan amal chawin a om reng chin Krista thi na chuan pathian rama senglu turra a chwa meka thlai te chena leilung dana kan hu angin Krista thi na ra chu nunna ani ra nei du Krista rongbol puite zong zong chu leya tla in an thi masave phot tur ani kovelin amamo leile thura hian nunna tu in a om tur ani a mani in mangai na le in vur na te hi aboral angai mani in hlanna hero chu mani in von himna ani thung leyachi zukphum chu alora a ra te chu chin an lo ni le a singtur tam tak aron chwa chin lo nei tuin abu te avon chat reng theinan a thedar masak angaya mishing te nuna po chutiang bok chu ani a nunna nunpek masak achul pathian le mishing rongbol nana phal taka anun petu chu anon von himsak ani anga he khovela Krista ming awanga anun hlan tu chuan chatuan nun thlengin anun avong rengdon ani chi hi chu athi phota nun thar nein alo chor le chin chu chu thole na thu min zirtir na ani pathian mangai tu zong zong te chu van edena an la cheng dona mishing taksa thlana riral zo to chungchang pathian in heti hian asoi choi theya tu in a oma choi thei lawa kai tho in a choi moi lawa tu in a oma ro pui taka kai tho in a chaklawa tu in a oma thil ti theina neya kai tho in a ti in heng hi thil siam te achanga bu chi le chi the tu te khin thu tharlam achanga zirtur tam takte zinga achente anni a nu le pa te le zirtir tu te hian no pangte po in annun chwa pui ngei tura zirtir tum ro se no pangte po in leibuat sain chi tu ve chin ro se chu na an tho lai chuan nu le pa te le zirtir tu ten thinlung huana chi cha emo chi chalo emo tu omzia chu shilfia sela chu ta changin thu tak chi tu ma a thinlung ram wa sai uluk achul zia ko mu bok ro se le chi tu lai mekin Krista thi na thuwa pakain zirtir sela chi kung alolan huna thole na thu zirtir zui ngei bok sela thlai kung a chanlen huna le thlai le tharau lam thlai chandan en kopin zirtir chin bok ro se
rol thar an lo ni huna po zirtir zui zel sela leile dan zirtir po an chunjom ring tur ani sikul tinin thlai chi na tur hwanram nei cheu sela a chango tang chu hwanram chu le khazir na pindan dangte ang boka ngai tur ani a pathian sikula zirtir na pindan anga en tur ani pathian kutchuak te chu zirlai bu pathian fatin an zir ngei tura le thinlungram en koldan an zir tur anga ngai ro se ram chu thlai chin na tlaka siam turin le phut masak achula chuta changchuan zirtur chen khat a tu ma in ram hel lamin lawa ra seng tur a thut an be sei ngai lo thlai chi tu na na leibwat saina a chanim ngai takle taimat taka rim taka thona a masatur ani chutiang bok chu mishing thinlung rama na tho dan tur po ani leile achanga lok na don be sei tu te chu an thinlung rama pathian thu nen an fe chuak tur ani a ti chuan tharau thiang hlim thil ti theina in thinlung le khek te chu achia nipin alo buat sei sa diam to ti an muang tho rim na a masak lo chuan lein ra a chwa don lo thinlung ram dan chu chutiang bok chu ania pathian ro puina tura ra te hanom theina na pathian tharau mo purna chu thinlung lo buat saya lo siam thar ani thatho thut awang chawa na pong potho na awang mai chuan leihian a hausak na te haron chwa lawang ni tina en kol le ngai ven reng achul leichu thuk to ka le phut fo le chi cha ti ta na lei cha e da tu hlote thlo fai fo apoi mo a chutiang taka leile chata chi tu tu te chu ra seng tur ngei tur leibot sei tu te an ni tu ti tan ma an huan rama be sei na bowa an din reng achul mya lo leilung dan achanga tharau lam zirtir na dong chin te chu an huan le lo rama han na tho a lalpa mal somin an oma chi tu na na rambuat sei tu ten eng ang taka tamro hlu tenge rama changin an donang ti sian na han nei tamlo hlom khop mai tho ma la konga mithiam te hne na changa kai shwai na don chu ngai nep tur ani hau lawa ma se an ma ni ngein zirtul te han na tho achanga an zir apoi mo masa ani chi ron cha tir tu achuna zana en kul ring tu lo chang lian zel tura thil ti theina pe tu chu min siam tu wanal ber ania afa de min ngai saka min ngai ven reng tu ani kan nun chom nung turin mishing ten thlai chi bu chi te kan tu china van mi chi tu tu ero chuan kan thin lungrama hian chatuan nun thlenga ra tur chi atu chin